E bien que fasiá paur, bien sûr. I aviá un tipe quincèla que veniá de Vimenet a pè, e tot d'un còp vegèt lo lop, tantòt en bas de la rota, tantòt naut, e començava, aquò èra un tipe adulte, benlèu aviá 50 ans, mès començava d'aver un pauc la frossa. E diguèt: «Ieu, me cal pas acabar d'arribar vesin.» E s'arrestèt a un mas qu'apelavan Ginal, aquí, avant d'arribar a Vesin. E alara va picar al portal de l'estable, perque d'aquel temps li batiá josiá dins l'estable. E ditz: «Fau dire-me que i a lo lop que me sèc.» «Ora de combat, lo lop te sèc?» «Oui, oui, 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 te blague pas.» E alara, bien sûr, quand sequèt dins l'estable, lo lop urlèt sus la pòrta, lo seguiá lo tipe. E pas mai, ja èt aquí, passèt la nuèch aquí. E lo lendeman, quand la sirventa donèt als pòrcs, pendent que dejunavan, dos ivernaires, los ivernaires aquò èra de pòrcs adultes, quoi, que gardavan per l'annada après, ne manquèt dos. Los avián levats. Enfin, benlèu n'i aviá mai d'un lop, e ne vesiá un, mès enfin, benlèu n'i aviá mai d'un. Perque per prene dos pòrcs al còp, quand même, caliá que agèssen una dròlla d'apetit. Pas per los manjar de suite, mès los prenián, quoi. Non, non, mès de lop n'ai pas vist. N'ai pas vist. E lo darnièr que tuèron, qu'empoisonèron, èra aquò a la bòria de Busarenga, al ras de Busent, totjorn. E alara, aquò èra un fossal de lop, un solitari, quoi. E alara decidèron que caliá l'empoisonar. Alara, una feda qu'èra crevada, e l'empoisonava, l'avián empoisonada a l'estricnina, e lo ser clausián los còs, e fotián aquela feda defòra, una feda mòrta, quoi. E dos jorns, tres jorns, pas res. E un bèl jorn, lo tipe, lo pastre, diguèt: «Ah, me cal estremar aquela feda.» E i aviá fach un nevièr, una cagada de nèu, quoi. E d'un còp vegèt una autra bòça, aquí al ras de la bòça que fasiá la feda, amb lo pè gratèt, aquò èra lo lop, s'èra empoisonat. Mès pareis qu'èra urós. Pareis que, e aquò lo darnièr que s'entendèt parlar a Busent, mès òu, quand vos parle d'aquò, vos parle al debut del siècle o a la fin de l'autre, quoi, n'i a un briu. Jamai n'ai pas vist de lop, ieu, n'ai pas jamai entendut parlar.